Le jour est levé depuis un moment. Je reprends presque conscience, pas vraiment. Je n'arrive pas à savoir si j'entends encore le son des basses de la soirée que je venais de quitter, ou si c'est le sang qui bat fort dans mes tempes. J'ai marché, j'ai couru, j'ai fui de toutes mes forces. À entendre que c'est la fin, on finit par la vivre. Moi je m'enfuis, je ne veux plus entendre un monde qui me tue, qui m'abandonne, qui étouffe. Je sens ma transpiration perler et s'écouler goutte à goutte régulier qui me caresse comme une promesse chargée des effluves salés de mes excès. Je sens la terre, celle où je me suis effondré, celle qui me maltraite, celle qui m'a élevé. Je fais corps, je m'inonde, je ruisselle, la chaleur implacable d'un soleil d'été. Une partie de moi rejoint le flux de ce ruisseau infatigable. Le temps n'a maintenant plus d'importance. Mais je suis où? Je ne me souviens plus. Mon téléphone est déchargé, l'écran brisé renvoie l'image terne de mon ombre éclatée. Je ne me souviens plus avec qui j'étais. Le jour se levait trop rapidement, j'étais bien. La lumière horizontale frappait de toute sa fragilité la roche calcaire. J'arrivais enfin à lire le paysage. Je le sentais bouger. Je marche encore et encore dans la lumière épaisse secouée par un vent brûlant. Je pense à Pier Paolo, lui au moins a entreaperçu le monde d'aujourd'hui, celui que j'essaye en vain de traverser. Il me manque comme un amant dont la saveur âpre reste accrochée à jamais dans les recoins de mes désirs abîmés. Plus d'espace pour le passé et aucun imaginaire pour l'avenir. YOLO. Coincé dans un présent permanent, je me suis transformé en un animal mélancolique sans instinct, pris dans la lumière des phares d'un monstre prédateur qui finira par tout manger sans aucune espèce d'appétit. 2 centimètres, c'est ce qui nous sépare, un peu plus chaque année. Ton horizon s'écarte, je fronce les yeux pour constater que je ne te vois plus. Ce fut pourtant parfois la collision, la collusion, nous contre le reste des mondes, cette même force impensable qui d'un seul continent en a fait des milliers. Comme un seul corps, aujourd'hui fragmenté, j'ai rêvé que la montagne liquéfiée entrait dans nos chairs pour nous consolider, comme ces branches calcifiées que j'ai arrachées pour m'en faire ce collier, pour ne pas oublier le vœu de faire de nous deux la Pangée. Chaque pierre me regarde. Amante, elle parle un langage compliqué, me murmure les vides qui nous séparent, pas une seule qui ne me raconte ce que je crois déjà savoir. Elles ont vu ceux vivants bien avant nous, ceux qui se sont battus, ceux qui ont défendu des libertés, ceux qu'elles essayent encore de protéger dans leur repli. Mêlant leur sang, pour un peu de dignité, elles verront ce qui restera. La mémoire des pierres n'est pas celle que les hommes veulent bien lui accorder. Rien ici n'empêche l'acide de ronger ce qui reste d'eux dans nos pensées. Non, nous ne sommes plus le centre. Le centre, c'est les pierres. Où que j'aille, je les ramasse. Les pierres m'accompagnent dans un cheminement chaotique. Elles sont des sites magiques, des refuges. Elles ressemblent à des mondes entiers, imperméables. Ici, rien de vulgaire. Espace vacant dans sa demeure ou de son cœur. On entre dans ces lieux en se courbant, en se rapetissant. Il faut devenir humble et suffisamment petit pour y trouver asile et y circuler. C'est un voyage de l'âme, un ravissement extatique, devenir chaman. L'esprit parcourt alors sans effort les différents mondes naturels et surnaturels avant de retourner dans son corps. L'infime et l'immense nature d'où viennent les hommes est le lieu minuscule de cette jonction. Fixer les pierres, jusqu'à l'hypnose. Contemplation intense et prolongée de ce monde en réduction, voilà une jubilation exaltante. Quand on éprouve cette plénitude, quand on fait de tels voyages, on a le pressentiment de l'immortalité, pas celle d'une survie infinie, pas celle qu'on obtient par les enfants ou les œuvres, ni par la descendance de la chair ou la vénération des disciples, ni par le résultat d'aucune action. L'image tournoie, comme autant de constellations et d'astres libres. Ma vue se trouble, les formes bougent. Je ne veux plus que du rien-être. Engoncé dans des frustrations brutales, j'évite d'exister, de faire face aux réalités du monde qui me laisseront dans un silence infini, sans exception, dans des formes qui ne m'appartiennent plus, dans des formes qui ne m'ont jamais appartenu. Ce n'est que le début, ce n'est que mon début. Go fuck yourself. Le tonnerre frappe, comme une rafale immonde sur un mur. Après le choc, sa tête fusillée restait pleine de ses espoirs renouvelés. Alors l'air rempli d'ozone combiné de pétrichor et des aromatiques du bitume, cette odeur, à mesure que la pluie venait, remplissait sa bouche ouverte de la saveur lointaine du kaolin. Il hurlait agité dans une transe sublime, le cœur éclaté, les yeux trempés couleur du ciel. Puis comme si cette énergie s'était échappée d'un seul coup, le plongeant dans une quiétude presque mystique, ses jambes cédant complètement,
Il a dû s'accroupir, au bord du vide, le regard tourné vers le paysage de pierre. Il ne voulait pas que l'été le quitte. Il ne voulait pas qu'on le quitte. Il eut alors le pressentiment que l'hiver n'aurait pas lieu cette année.